الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون صدق الله العظيم Aziz müminler! Hutbemniñ başında oquğanım ayet-i kerimeniñ Yüce Allah böyle buyura, Ey iman etkenler! Eger siz tek Allahqa qulluq ete iseñiz, sizge bergenimiz rızıqlarnıñ eyi ve temiz olğanından aşañız ve Allahqa şükür etiñiz. Baqara suresi, 172-nci ayetidir. Qıymetli müminler! Yüce Rabbimiz aşağan, Yüce Rabbimiz bizlerge yaşağan kâinatımıznıñ saip olamaycağımız qadar nimetlernen beraber bizlerge qullanmağa berdi. Bu nimetlerniñ pek çoqunı bizlerge elâl etse de, bir qısmına sıñırlavlar qoydı. Lâkin bazı şeylerniñ yasaq, aram etilmesi insannıñ faydası ve zararğa oğramaması içündir. Allah yollağan kitaplar ve elçiler vastasınen neniñ aram, neniñ de elâl olğanını açıqlap berdi ve oña inanğanlarnıñ bu yasaqlarğa diqqat etmesini istedi. Yasaq etilmegen şeylerde ise insanlar serbestler. Sayğılı musulmanlar! Elâl, din qaidelerine ters olmağan, din boyunca yapılması ya da aşalıp içilmesi yasaqlanmağan, serbest bıraqılğan şeyler demektir. Aram ise kesin bir sürette yasaqlanğan şeylerdir. Elâl ve aramnı belgilemek tek Allahqa ve Onıñ izninen de Azreti Peyğamberge berilgendir. İnsanlarnıñ öz arzularına köre elâl ve aram sıñırlarını belgilemeleri qatiy sürette yasaqtır. Aziz müminler! Allah dinimizniñ sıñırlarını közetmekni er saada olğanı kibi, elâl ve aram mevzusında da mesüliyet añlayışınen areket etmekni emir ete. Er ceetten bizge eñ güzel misal olğan sevimli Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm elâl-aram añlayışı hususında da şu şekilde buyura, Elâl bellidir, aram da bellidir, ekisiniñ arasında ise bir taqım şübeli şeyler bar ki, insanlarnıñ çoqusı bularnı bilmey. Kim şübeli şeylerden saqınsa, dinini ve namusını qorçalağan olur. Kim de şübeli şeylerniñ peşine tüşse, aramğa tüşken olur, dep buyura sevgili Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm. Peyğamberimizniñ tenbiyesini yapıp, tek aramdan ve aramğa Ketken yollardan saqınmamıznı degil de, aram şübesi olğan işlerden de uzaq turmamıznı ögütledi. Muhterem cemaat, iç şübe yoq ki, elâl-aram añlayışı başta insanlar arasında olmaq üzre, ayatnıñ er saasında aq-uquqnıñ qorçalanmasına vesile ola. Bu añlayış insanlarnıñ eyilikke, doğrulıqqa. ve elâl qazançqa yönlendire. Diger taraftan, insanlarnıñ raatlığını bozğan hırsızlıq, yetimlerniñ malına el uzatmaq kibi şeriat tışı er türlü qazançtan uzaq turmağa yardımcı ola. Bu sebepten elâl-aram sıñırlarını közetmek kerekmiz. Ailemizniñ nafaqasını elâl yollardan qıdırıp tapmaq kerekmiz. Ve elâl-aram añlayışı bizlerge kene de bir şeyni ögretmektedir. Elâm, elâl-aram añlayışı bizim ömrümizni bereketlendire. Qazanğanımız mal-mülk bizge zevq ketire. Bizim az qazanğanımız para bizge çoqqa yete. Amma aram yoldan qazanılğan paralar ve mal-mülkler nasıl kelse, öyle de kite. İnsanlar bunıñ farqında bile olmay. Ve bu maldan bizler sadaqalarımıznı beremiz. Zekâtlarımıznı beremiz. Ne qadar bereketi bar bunıñ? Vergen kişilerge bizim ne qadar bereketi olur? Bizge bereket ketirmegen bir şeyni başqa musulman qardaşımızğa vergenimizde, bereketsiz qalır. Onıñ içün elâl-aram añlayışı bir musulmannıñ közde tutması kerek olğan ve diqqat etmesi kerek olğan bir husustır. Her işniñ başıdır haram ve elâlğa diqqat etmektir. Allahu Teala her şeyni elâl qıla bilir, bilirdi bizim içün. Amma bir sıñır qoyğan olsa, bizim işte faydamızğa, bizim zararğa ve yañlışlarğa tüşmememiz içün bizge bu sıñırlarnı qoymaqtadır. Ve Allahu Teala qazanğanımız, aşap içkenimiz, bütün mal-mülk, aşav içmekni elâl yoldan tapıp, qazanıp ve elâl yolda masraf etmekni bizlerge nasip eylesin. Bu mubarek Ramazan ayı soña keldi. Bayram namazı, kene de bir kere hatırlatmağa isteyim, bazar künü saat altıda bayram namazı qılınacaqtır camilerde, Qırımın bütün camilerinde. Allahu Teala tutqan orazalarıñıznı qabul etsin, vergen ve ya verecegiñiz sadaqalarıñıznı, elâl sadaqalarıñıznı eñ güzel bir şekilde qabul eylesin ve bizlerge Birlik, mabetlik qısmet etsin, öz toprağımızğa saip çıqıp, öz toprağımızda inkişaf eteyik ve güzel-güzel bayramlarnı ep beraber keçireyik ve kelecekke doğru baqmağa areket eteyik, güzel, hayırlı evlâtlar, nesiller yetiştireyik, elâl-aramğa diqqat etken Evlâtlar, nesiller yetiştirmege baqayıq. Çünki bizlerge, ana-babağa büyük bir mesüliyet yüklengendir. Omuzımızda bu mesüliyetni bizler issetmek kerekmiz. Allah'ın ögünde. Allahu Teala cümlemizge yardımcı olsun. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali zevi's sıdkı vel vefai ve anil ansari vel muhacirin ve't tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bi fadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat bi rahmetike ya erhamer İbadallah İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Yüce Allah buyurmaqta ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Muhterem musulmanlar, bugün bütün camilerde Ekinci dünya cenkinde ölgen bizim şehitlerimiz aqqında içün dua etilmektedir. Namazdan soñ dualarıñızda şehitlerimizni, canlarını feda etkenlerni unutmañız inşallah. Cumañız hayırlı mübarek olsun.